Уӕрӕсейы аст горӕты райдайдзӕн иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад 2019 азы кӕрон. Ныхас цӕуы Дӕллаг Новгород, Рязань, Волгоград, Хасавюрт, Дербент, Дзӕуджыхъӕу, Иваново ӕмӕ Набережный Челны горӕттыл. Фӕндӕгты арӕзтад цӕудзӕн транспортон инфраструктурӕ уӕрӕхдӕр кӕныны ӕмӕ модернизацийы планы фӕлгӕты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы транспорты министр Евгений Дитрих. Хицауадон ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Евгений Дитрихы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2010 азы кӕронмӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 37 000 километрӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц куыд федералон, афтӕ регионалон фӕндӕгтыл. 2018 азимӕ абаргӕ регионалон фӕндӕгты уӕлцъарӕй раивтой 2% фылдӕр. Уыимӕ фӕндӕгтӕм базылдысты Уӕрӕсейы алы регионты. Сӕрмагонд цӕстӕнгас дард цӕуы Мӕскуы-Новороссийск, зӕгъгӕ, трассӕмӕ. Фӕндагаразджытӕ ма се ргом аздӕхтой Новороссийскӕй Керчмӕ ӕмӕ Тавридӕйы трассӕтӕм.